Qırımlı Andrey Vinokurov Berlinde velotrek boyunca Avropa çempionatınıñ soñki künü Keirin çeşitinde tunç medalni qazandı. Böyleliknen sportçu sprintte olğan nasipsizligi içün revanş aldı. O vaqıt dörtünci kelgen edi. Vinokurovnıñ tunç medali ukrain taqımınıñ yarışta qazanğan dörtünci mukâfatı oldı. Bundan evel üçünci yerni Keirinde Lugansk sakini Lübov Basova qazanğan edi, Tatyana Klimçenkonıñ esabatında ise skretç boyunca kümüş bar. Erkekler arasında tunç ğalibi Roman Gladış oldı. Böyleliknen Berlinden ukrainler bir kümüş ve üç tunç medalni ketire. Neticede Avropa çempionatı Ukraina taqımı içün elde etilgen medaller boyunca tarihta eñ eyi yarış oldı. Evelki çempionatta üç medal edi, altın, kümüş ve tunç.